Edrychwch, blant! Mae tân gwyllt ynghylch meithrin y gyrnos. Tybed beth bydden nhw'n ei wneud i ddathlu? Edrychwch! Mae'r plant yn cymysgu lliwiau gyda mwd gwlyb i greu toes lliwgar. Mae'r lliwiau'n llachar, yn union fel tân gwyllt. Mae rhai yn gwneud rocedi tân gwyllt allan o ffrwythau lliwgar blasus fel mefus a grawnwyn coch. Blasus iawn. Wel, am batrymau diddorol. Yn union fel patrymau tân gwyllt. Da iawn ti. Mae cymysgu lliwiau yn llawer o hwyl. Mae plant y cylch am fynd allan nawr, ac mae pawb wedi gwisgo eu cotiau. Tybed pa weithgareddau tân gwyllt fydden nhw'n ei gwneud tu allan? Edrychwch, mae coel cerdd y tu allan. Perffaith i gynhesu yn y tywydd oer. Mae'r cylch am orffen drwy greu tân gwyllt eu hunain gan ddefnyddio paent, ei dwylo a chanfas. Da iawn, bawb! Diwrnod tân gwyllt llwyddiannus dros ben. Hwyl fawr, tan ein hantur nesaf.